Sumpraw ginwang ginjaw Maija Yang kata hta gaw, ana jep mu nna tsi gawn lajang hkam nga ai masha marai 301 gaw atsawm sha mai sai sai majaw, August shata 16 ya shani nta wa ahkang lu sai lam, Sumpraw ginwang ginjaw COVID-19 ana zinli makawp ninghkap komiti kaw na chye lu ai. Positive dabang kaw ya aten tsi gawn lajang hkam nga ai gaw, marai 583 naw nga mai rai nna, negative dabang gaw marai 14, hkam ja lam matsan maram hkam la ding yang re lam hpe chye lu ai. Mulung kata lockdown tara hpe matut chye lang let ana jep ai lam hpe, dabat jep ai lam galaw ding yang rai nga ai hta, August shata 15, 16, 2 ya tup, ana jep ai jahpan marai 2000 jan nga ai lam chye lu ai. Laiza ginra kata hta gaw, ya aten tsi gawn lajang hkam nga ai masha marai 43 rai nna, nsen nhteng quarantine hkam la nga ai masha marai 63 nga ai hte, num daw masum la ana jep ai lam hpe matut galaw nga ai re. Laiza de shang ai Munglai Gate checkpoint gate hpe August shata 15 ya shani kaw nna, tara kahtap shangang masat ai lam nga ai hta, gun rai hta lai nna masha pru shang hkawm sa ahkang hpe sep kawp pat hkum da ai hte, ahkyak ai mungdan magam bungli a majaw hkawm sa ra wa ai rai yang, ginjaw COVID komiti rung a ahkaw ahkang hte sha hkawm sa lu na matu masat da ai re hpe chye lu ai. Sadung ginwang hta gaw ana jep mu lu ai marai 10 bai jat ai rai nna, ya aten tsi gawn lajang hkam nga ai masha marai 31 nga ai hte, hkam ja lam matsan maram hkam nga ai marai 46 nga ai lam hpe chye lu ai.